Agad fáilte go chorúil Leitir Mealláin, is me srian ní Ghriofa inín fide sunna. Is ge topper se chuid me sean fáinne mú. Sé dhearc mé an aine Buíochas bhálas nó. Bhí grúa Rialtas leicne mar bhlán an nó. Snurri dhearc se mises níor lig sí má hlainte lom. Chus am hain réir go ráúil a heach. Ó dos glóin doras is liciniú hain isteach. Chóireáin de leab agus lain in anach leat. Is úr ein póg vilis tífa mó go do férin das. A holú roa go nífo sa mahu marar. Ach po sa man talú dianas go dá mo hach. A oiro ser maidin tuchra sun chiala gat. Nach si a costar shake fadil to ruig I kerk. A holú rosuach nach postule dier to ban. Doch is leidig ní dóta sú gemach dó ach go tach. Cur sí ser de chósa san tiúd nach dainioch leat. Mac dúchas mac dara goin ramui do hún gon hab. So ná te mian fas go bíon fód an is fér. Ceol bín ag na machon baint maló go Bhearna Ghriofa. Bíon na brodan ag prapos sa bhreacail ag snáb go ré. Smós dóirín cho meall ag fearra le fáinne le. Slán.